Жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьақәа рфонд алахәуп ЕврАзЭС ҳәа изышьҭоу аекономикатә еилазаара. Дара хықәкыс ирымоуп ҳтәыла аекономика аҳәаанырцә аӡыргареи аинвесторцәа радыԥхьалареи. Аилатәара аартуа афонд аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиа иазгәеиҭеит дара шазҿлымҳау Тҟәарчал ақалақьи араиони рсоциал-економика ашьҭыхра. Зегь раҳа аинтерес зҳамоу абри Нхыҵ Кавказ ицо амҩа, ицарц иҟаларан иҟоу амҩа, абри ҳара Тҟәарчалала ҳашьҭырц, абри ҳашьҭоуп. Нхыҵ Кавкази ҳареи, ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадара, уи политика кыр зҵазкуа усуп акы, ҩба, ҳара иаҳҭаху аекономика ашьҭыхра. Тҟәарчал араион иахьа ас ашьҭыхра цәгьахеит, абри амҩала ишьҭыхны, амҩала иҿырцааны акахьы ҳазкылсуазар ҳәа ҳаилацәажәарц. Урыстәыла иазгәаҭоу апроект ду Нхыҵ Кавказтәи амагистраль аргылара актуалра злоу атемақәа ируакуп. Уи иалнаршоит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи реимадара. Афонд анапхгара иазгәарҭеит, ари амҩа Тҟәарчал иалсны ицо аҟаҵара алыршахар, араион зегьы мацара акәымкәа, ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа зегьы аекономикатә ҭагылазаашьа аҿиараҟны шыцхыраара духо. Уи иалнаршоит иара убас Аҟәатәи Очамчыратәи амшын баӷәазақәа реиҭашьақәыргыларагьы ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҟны Жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьақәа рфонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Ченгелиа. Дорога позволит задействовать всю территорию Абхазии в экономический оборот, позволит восточным районам в равной степени конкурировать с остальными регионами Абхазии, имеющие в данное время конкурентные преимущества вследствие близости к основным транспортным, управленческим и хозяйственным коммуникациям. Будет представлять огромное военно-стратегическое, оборонное значение для Абхазии, актуальность которого с каждым годом и на длительную перспективу является непреложным фактом. Александр Ченгелиа иара убас иазгәеиҭеит, Нхыҵ Кавказтәи амҩа хада Тҟәарчал иалсны ицо аҟаҵара алыршахар, Аҟармареи Џьантәыхәи ҳәа изышьҭоу аҳаблақәа иахьрыҵаркуа ашьха туризм аҿиаразы аԥеиԥш бзиақәа шаатуа. Ицәыргаз аҩбатәи апроектгьы уи иазкын. Иара иҟаиҵаз ажәалагалаҟны иҳәеит, Тҟәарчал ашьхатә туризм аҿиаразы ишаԥҵатәу ашьха-шәаҩатә спорт, аԥсшьаратәи ахәышәтәырҭатәи акурортқәа раԥҵара арадон ӡыҵәцәқәа рхархәарала. Урҭ зегь реиҿкааразы ахарџь маҷымкәа иаҭаххозаргьы, аха шәала зцу усуп ҳәа азгәеиҭеит Ченгелиа. Аилатәараҟны иара убас ицәырган афымца лашара азҵаарагьы, хаҭала агидрофымца станциа аиҭашьақәыргылара атәы. Аҵыхәтәаны, ицәыргаз апроектқәа рзы астолгьежь иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит. Тҟәарчал араион ахада лхаҭыԥуаҩ Владислав Аршба иажәақәа рыла, ицәыргаз азҵаарақәа аинтерес рыҵоуп, аха аԥхьаҟа урҭ инарҵаулан иҭҵаатәуп. Город Ткварчал, он, как всем известно, все мы выходцы отсюда, он всегда был промышленным городом. И отрасль, промышленность на второй план относить, конечно, нельзя. Промышленность тоже надо возрождать, поднимать, чтобы у нас не получилось так, что, гонясь за какими-то одними идеями, мы упустили другие моменты, которые, может, более перспективные, более насущные для нашего района. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит, иара убас ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Асмаҭ Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.